KNI, Ittunet aamma Tele-Post. Aningaasaliisoralugit nunatsinni assammik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput. Inussivimminngaanniit aallakaatitsinerput ingerlateqqipparput, tassa unammisut uku nuannerluinnartut Nuuk Nuumminngaanneersut qernertunik kiatillit aammalu Aqissiaq Maniitsuminngaanneersut sungaartunik kiatillit unamminerat aallarteqqippoq. Muminnermi Aqissiaq 15-eraaqqalluni siuaqqavoq, Nuuk aqqanileraaqqasoq, taamaalillutillu tassa taamatut inissisimaannassagunik pointeqatigiilertussaapput, tassami maannakkumut Nuuk arfinilinnik pointeqarpoq, Aqissiaq sisamat, GSS arfineq-pingasunit pointinnaqqammerpoq ullumikkut. Nuummiut taanna eqqartoqarnerusimanissaat ilimanarpoq muminnermi. Suu, tassa ukuunerupput, allannguerujussuarnianngillat, kisianni ukua isertitassat isertinnissaat aammalu taakkua sukkasuumik saassussiffigeqattaarnertik matunissaat taakkua annertaaluk piareersimalluarnissaat, tassa koncentrationi qaffatseqqinnissaa taanna, una eqqaasaattut ukua Aqissiakkut målmandiat målmandiunngitaqattaareernikoq ila, isertitsiffigisariaqaraanngooq taamatut oqaatigalugu. Taava Aqissiakkut aamma ingerlanertik iluarisimaaramikku allannguivallaarnianngillat. Saassussinermi kisianni aaqqitassaaqqa taakku eqqartorneruniarpaat. Akutaaneq Kreutzmann isertitseqqippoq. Ja, underhåndskuderlugu, taannalu sioqqullugu Aqqalu Kreutzmann. Nuummi isertitsivoq, Nuuk aqqaneq-marloqarpoq, Aqissiarlu 16-eraarluni, tassa målit sisamat nikingassutaasut suli attatiinnarpaat. Tassa ilumoorami una eqqaasat kontrat amerlasoorujussuit første halvlegimi Aqissiap pissarsiarinikuuai taakkualu tassa unitsittariaqarpaat Nuuk periarfissaqarniarunik. Suu. Aqissiarmiut arsamik ingerlatsipput, Christian Rosenbjørn, Sumar Kreutzmann, Malik Rosing, Kutana Kreutzmann. Aamma torrallaavillugu Felix Inuuteq Silassen Dahl isertitami sisamassaat. Aqissiaq tallimanik siuartillugu 17-12. Tassa Nuummiut una ajorsaraluarunikku nunarsuaq aserornavianngilaq. Ja. Taamatut kisianni ja. Ajornarsinngaatsiassaaq. Ja. GSS-imoortussaapput arfininngorpat. Tassani aamma GSS-ikkut angutereeraluarput kisianni ajorsarusunneq ajorput. Albrecht. Aamma kontrarluni. Tassani takuuk aamma oqarsinnaavugut taamatut kontra Nuummiut ajornartorsiutigigaat. Suu. Stregeq ila, kontrattoq illuatungaaninngaanniit. Tassa piareersimagaanni unitsinneqartussaagaluarpoq. Isak Olsen målini. Tusiakkaluarluni aajuna iserpoq. Takutitsilluartariaqarpoq angummanniassappata måli arfinillit. Suu. Minutsit 27 suli. Soorunami Nuummiut assersuinermiippoq taanna illersuinissaq kusanavissumik assersuivoq. Aammalu Inuuteq Silassen Dahl. Ajunngitsorujussuarmik Aqissiarmiut assersuigamik taamaammat aamma suli anisitaasartaqanngillat ila. Suu, aamma Nuummiut assersuineq aappassaa taamatorluinnaq soorluuna titarneq tummarneqaqqusaanngitsoq tummaraluarlugu isertitsisoq. Ja. Kasper Thorleifsen isertitami arfinilissaat. Tassa forsvariat tamarmik forsvariat ajunngivikkaluarput tassa kontra. assigiinngissutaavoq maannamut taama oqarsinnaavugut. Suu. Målmandi isertoq aamma tigooraasaqattaaleraangata målimiittut aamma qiimmassaataangaatsiartarput tamakku allanngueqataasinnaallutik tassuuna. Christian Rosenbjørn. Akutaaneq. Titarnerup killinganiittumut aammalu paarineqarmat frikastertussanngorlutik. Kasper Thorleifsen nerpasikkami uani. Aporamik. 13-18. Minutsit tallimangajaat aamma malunnanngitsoorarsuarmik ingerlareerput. Suu, tassa. Sukkaq. Erniinnarsuaq naammassissapput. Suu. Unammineq nuanningaarpoq. Nuannersorujussuarmik unammipput. Mutimmarik. Pulavoq. Akutaaneq titarnerup killinganut tunniuteriaraluarpaa iluatsinnaguli. Tassa uani saassussinermi aamma massakkut siuaqqapput Aqissiakkut målinik tallimanik kisianni akutaanikkut Angutimmarillu paarilluarneqartorujussuupput massakkut tassanilu. Ja. Malik Rosing saamiata tungaaniinnermini inissaqarluarpoq. Ja, malunnarpoq. Tassani immaqa unammillertaqattaarnerusinnaavoq aamma. Ja. Karlu paarsiniinnassappat pulareertoq minutsinut marlunnik. Ja. Naleqarsinnaammata tamakku. Taakku atorluarniarsarissavaat. Suu. Aamma taanna eqqaasarput Nuummiut atorluarniarsarisariaqarpaat ukua sisamat suli aninngillat Aqissiami. Suu. Presseqattaaginnavillugit soorlu arsaq tigugunikku sukkasuumik siumut ingerlaniarsaripallattarlutik. Ulapisiinnavillugit qasutinniarsaralugit taamaalillutik. Aamma unammineq aalajangerneqalerpat naggataavut qanillissagaluarunik. Suu. Aqissiaq periarfissaqalerput målinik arfinilinnik siuarnissaminnut. Aqissiakkut nersualaartariaqarpagut. Assut, assorsuaq arsarluarput. Suu, unammineq. Disciplineerisorujussuarmik. Suu. Taktikkertik maleqqissaarlugu eqqissiviillutik arsarput. Suna tamaat iluatsittutut saassussinerat eqqaassanngikkaanni, ukua nalinginnaasumik saassussinerit, sukkasuumik saassussineriinnangajanni mooleqattaarput. Ja. Kisianni arsarluartorujussuupput. Forsvarimilu aamma. Suu. Eqqartorsimappasippaat anisitaanersaaqqisaassallutik. Suu. Taanna akisunaarsinnaagamikku kisianni qasulernagu pianik takussavarput qanoq tamaat naammassilluarsinnaassanerat. Suu, uku naligiiffiusut unamminerit minutsini marlunni anisitsinerpassuusinnaasaraluarput. Ja. Taamatut pingaaruteqartigisumik. Ja, naligiiffiugaangat. Ja, uani takusinnaavarput feltip iluani assersuimmat. Suu. Albert Lyberth Alaufesen straffemik Nuuk tunineqarput. Carlo Lyberth straffemik isertitseriarpoq. Isertitserlugulumi. Nuuk 14-eraartillugu. Carlo Lyberth isertitaasa pingajussaat. Carlo ippassakkunnili straffertunngornikuuvoq aamma nammineq straffertinneqarami akisussaaffik tigulluarpaa, tassani aamma nalunanngitsuunngilaq, ajoqusersorneqarnani strafferaluarluni kisianni aamma presseqartarami. Nuummi assersuisut nummer Aamma Aqissiaq periarfissarsioqqippoq. Akutaaneq. Malik Rosing. Isertitseraluarpoq. Nuummi nummer 13, Niels Peter Johnsen. Assilluaqattaarpoq. Kingulliit isertitseriarnerni. Suu. Parailluaqattaarpoq. Aamma angilaartukasiugami. Tassa. Assersuineriinnaammi atorpaat Nuummiut. Christian Rosenbjørn. Isertingajalluinnarpaa, stusserpallaartuulaaramiuk, Iisaap malunnarpoq tassami. Aalasinnaanini tamaat atorpasinngilaa, kisianni inittunani immaqa atorluarlugu tassani. Suu. Isertitsisinngitsoorpaa. Målit nikingassutaasut sisamaannaapput massakkut, angummannissaq suli Periarfissaqarput Nuummiut. René. Iluatsillugu. René Eriksen Petersen, unani uani unamminermi isertitani siulleq. Unamminermi siullermi René assut isaatitsilluartarpoq ingammik kontrami. Suu. Suli Nuummiut immaqa kontrami isertitsisut takunngilakka, tassa taanna aamma maannamut nikingassutit tassa ilaat ilaa. Suu. Una unammineq assersuilluarami tamarmik. Ja. Kontra. Tarlutillu Aqissiarmiut. Suu, kontra sakkuungaatsiarpoq. Toqqassaavillu, Angutimmarik Kreutzmann. Suli takunngilarput Angutimmarik. Ja. Kringlerluni una, ilisarnaatai taakku, ja. Suu, silammut pissilluni, ja. Talerpiulluni saamiup tungaanut pissilluni. Timini ilaatillugu. Kasper Thorleifsen, isertitseqqippoq. Ussersorsuataaraluarpunga uffa takuneqarunnerma. Aqissiaq. Assi målit 20-unnaarikatapput. Suu. Målit nikingassutaasut pingasuinnaapput. Unammineq suli pissanganaqaaq, nalunarpoq kikkut ajugaassanersut. Aammalu massakkut René. Uu. Nalunalaarpoq una. Angutimmarik Kreutzmann minutsini marlunni anisinneqarpoq. Tiguamiuk, ja. Tassa assartoruminaappoq. Ajunngitsumik tigualuarpaa kisianni. Suu. Tunuaninngaanneeramiuk aamma. Aap. Nalileruminaakkunarsinnaasumik tassami. Kisianni tunuani tiguamiuk. Ja. Taanna. Minutsini marlunni anisitaassutigivaa. Takussavarput Nuummiut atorluarsinnaassaneraat. Hansinnguaq. Hansinnguaq Lennert. Suli målinngitsoorunanngilaq måleriakkaminik. Ja. Aamma taanna ukiorpassuarni taamatut isersimaqqaartartutut inissisimanikuunngikkaluarpoq, kisianni uani unamminermi arsartuarpoq. Taakkua kukkunerit akisunaarujussuarsinnaavaa. Ja. Aqissiakkut. Tassa immaqa taanna eqqaasat qasujartuaarneq, arsartunik paarlakaajaassivallaannginneq arsartut aalajangersimasut atornerunerini. Imaassinnaavoq taanna akisunaarsinnaagaat Aqissiakkut. Suu. Aamma Nuummiut immaqa oqaatigisinnaavagut paarlatsigissaarnerulaarput. Minutsit 12-ngajaat ingerlareersut. Nuuk frikastertussanngorput. Aallarterneqalaavarput Nateq. Aana takusinnaavarput Karl Lyberth arsamik sivisiniarsarisoq akiorluarneqartoq Aqissiarmiuninngaanniit. Suu. Suli sekundit 40 sinnilaarlugit Aqissiaq. Aamma eqqarsarluarneruallaanngilaq taanna. Suu. Ataatsimi amerlanerullutik nammineq arsaq ingerlateriarlugu måleriarneq immaqa chancit anginerit utaqqineqarsinnaasimagaluarput Nuumminngaanniit. Tassa Bruno. Måli ataasiinnanngortissimasinnaagaluarpaat. Suu. Ingerlatassaat. Saassussineq eqqarsaat una assersuinermi assersuilluartorujussuuvoq Bruno. Kisianni saassussinermi immaqa paarlatsikkallalaarsinnaavoq. Ja. Sivikikkaluamilluunniit eqqarsaqqilaarluni. Ilaannikkut aamma iluaqutaasarami eqqarsartitaalaarneq. Aqqalu Kreutzmann. Iserpoq. 3 metereqqilerput Nuummiut. Tamakkerpullu Aqissiarmiut. Uani takusinnaavugut Karl Lyberth. Titarnerup killinganera tunniariaraluarnerani asserneqarami aallarteqqippullu. Isiginnaartut nippakkiartuaarput. Ja. Unammineq aamma pissanganarseqqissinnaavoq isertitsisinnaasuuppata Nuummiut. Assorsuaq assersuilluarput. Ja. Aqissiaq. Una Saassussinermi. Qanorli. Bruno. Appakaalluarluni isertitsivoq. Oqaloruuttorlunga qanorli. Ima unammeqatigiinnerusimasuunik ila. Suu. Aqissiarmiut. Taamatut una GM-iinnaq iligiinnikuullutik assersuilluarput. Taakku sisamat qeqqaniittut. Soorunami nukippassuit atorpaat kisianni. Suu. Nersualaagassaapput. Assorsuaq. Aamma ukua qatanngutigiit Kreutzmannik normua. Kiatia aamma aleqqagami. Taamaattumik iliuuseqarfigipallattariaqassagamikku taanna immaqa taperlugu. Taperlugu. Ja. Tassa takuneqarsinnaavoq tigummilluarneqarsimasoq. Suu. Oqaatsikka puigortoorpakka kisianni Aqissiakkut qatanngutigiit ukua isumaqartorujussuupput Aqissiamut. Ja. Kisianni aamma ilagisaat nersualaassaapput. Martin Kreutzmann ungasianiit oqallavillugu assersorneqarpiannginnami. Nalunngikkaluarpaat qanoq ulorianartigisoq. Suu. Taamaammat immaqa siuarfiginerulaarsimasussaagaluarpaat. Angutimmaru isertitaasut sisamassaat. 20-18. Minut 14 ingerlareersut immikkoortup aappaani. Torkel Rosgaard Hansinnguamut. Aammalu isertillugu. Tassa målip napasua qulaatigut marloriarlugu eqqoraangat, qulakkiipajaaqqasarpoq. Ja. Isertoq. Arsaq kaavinnerani eqqoqqittaramiuk una målip napasua. Aani uagut tungatsinninngaanniit isiginnaartarfiit isigigatsigit assut ulikkaaqqangajallutik alianaappoq. Suu. Taamarsuaq inoqartoq. Akutaanak Kreutzmann, Inuuteq Silassen Dahl. Torrallaavillugu, målmand pulaallugu. Aqissiaq 21-qartillugu Inuuteq Silassen Dahl isertitsivoq. Isertitami tallimassaat. Soorluuna unamminerup naammassinera pissanganartorujussuuniarunartoq. Aamma appasippoq immikkoortup aappaa. Qiteqquppoq. Suu. Minut 15-ingajaat tassa amigaataapput. Uani tigungajaappaa Renip. Inuuteq pissinnikkaanini tassani atorluarlugu utaqqillugu iluatsippaa. Suu. Isak immaqa, Isak Olsen immaqa ajoqutaa taanna iluatsippallaarsimannginnami. Ja. Rene iserteqqinneqarnikuuvoq. Ja. Aamma malunnarami ippigigaa Isak. Suu. Aamma Kalu oqimaajakkasiugami tigummiuminaakkami. Suu. Aajuna takusinnaavarput tassa arsaq tiguniuk inuit aajuku marluk pingasut kalillugit ilummut appakaassinnaasarami nukittunermut aamma. Suu. Kalu nammineq straffessalluni piareersarpoq taaka. Minutsit 15 sekundillu 36 ingerlareersut immikkoortup aappaani. Aammalu isertillugu. Nummer 41, Kalu Lyberth. Tassa isertitaasut sisamassaat. Inussivimmi Nuummiunut illersuisoqaalupput aammalu Aqissiamut aamma. Ja, illersuisorpaaleqarput. Tusaasinnaavugut. Suu. Unammisuulluni nuannerunarpoq assut aamma. Taamatut illersorneqarluarluni. Taamaammat aamma immaqa qasugaluarlutik nukissanik. Suu. Aamma maani ukua Angutimmarik isertillugulu. Måli pingaaruteqaqisoq. Ja. Tassa taakkua torrallaqattaarpai siumut aallariarluni målereertuusaarluni talerpimmik tungaanut, nammineq talerpimmik tungaanut. Suu. Tassa Aqissiakkut aamma Sisimiormiortaqaalupput, taakkua aamma qularnanngilaq isiginnaartunik tiguaaqataasimassasut immaqa Sisimiormioqarsimassappat peqarpoq soorunami. Aportaammat Angutimmarik eqqissisaavoq. Ja, Akutaani inissilluarami Kasper arpaffissaanut inissilluni. Suu. Saassussineq pingaarutilerujussuaq una oqarsinnaavugut ilaa. Suu. Tassa periarfissaqaraluarput nikingassutaasut ataasiinnanngorteqqinnissaanut massakkut Aqissiaq periarfissaqarput nikingassutaasut pingasunngorteqqinnissaat. Inuulaarlugit Inuutip. Periarfissarujussuaq. Arsaq paarinerliorpasikkamiuk. Ja. Uani ajunngivissumik tunniukkaluarpaa Akutaanerup. Nuummiut. Malunnarpoq Nuummiut ukua silataaniittut paarinerulerpasiqqagaat immaqa sinaaniittut imminernerulaarlugit tassami. Suu. Unitsinniarnerullugit silataaniittui. Taamaattoq periarfissat soorlu Inuutip pissarsiaa, Aqissiarmiut pissarsiariaqattaassavaat ilimanarpoq unamminerup naajartornerani. Oo, inissarujussuaq. Ja, atorluanngitsoorpaa. Kasper appakaanniarnerani assortittaqattaarpoq. Ja. Saamiusuuni immaqa ajornannginnerusimassagaluarpoq. Suu. René isertillugu. 21-22. René isertitaasa aappassaat. Minut 18 sekundit 30 ingerlareerput. Måli nikingassutaasoq ataasiinnaavoq, suli nalunarpoq kikkut ajugaasinnaanissaat. Pissanganartorujussuuvoq, nuannersorujussuuvoq unammineq. Albert Alaufesen torrallaavillugu tunineqarluni. Albertimut aamma iluarunarami ukua assersuisuni Kreutzmannikkormiut, ja, fokuseqarfigineqartarami. Suu. Kisianni aamma aatsaat taamarsuaq inissaqartiginngilaq aamma oqimaannini iluaqutigilluartarami una unammersuarneq tamaat isigalugu, arsarluaqattaartorujussuuvoq. Aamma imatut qasujaanaarpara. Ja. Uanga isersimangaatsiarpoq. Ja. Taakkua tassa sisamat eqqaasagut qeqqaniittut isersimaannangajaavipput. Marius Fleischer. Inuutermut inersittuulaarlugu. Innarpaat. Nuummiut sukkasuumik. Illuatungaanut. Kasper Thorleifsen. Tigummineqatallammat soorluuna. Isinngitsoq, ja, uani aamma arriillisinnerani. Nusutsikkunaarama uani takusinnaavarput immaqa arriillisinnerani. Suu. Taanna eqqumiigilaarpara, ja, kinguneqartinneqanngitsoq. Taliatigut tiguneqarmat. Una måleraluarnerat atortinneqanngilaq aamma måli napasua uniorlugu sinaatungaatigut aajuna aamma takoqqipparput. Ja, ja, takusinnaavarput aajuna, talimiut. Suu. Attoraluarpaa forsvarit. Tassa internationalimi aamma atorneqalernikuuvoq dommerit video Ja, takusinnaallugu, ja. Takoqqissinnaallugu taanna tamakkua naluara maani qanoq periarfissaatiginersoq, ja, siunissami. Kisianni soorunami periarfissaagaluarpoq aamma. Akutaaneq Kreutzmann isertillugu. Inissilluaqalugu. Aqissiaq 24-qartillugu. Minutsit 20, 21-ngajaat ingerlareersut. Angutingajakkunik. Qanilliunik, ungasillilaarunik, tassa nammineq nuannerluinnartoq. Ingerlavoq. Angutingajakkunik. 21 ingerlareersut minutsit quliiluat amigaataapput. Reinhardt assiilluavippoq. Qanormita periarfissarsiussappat massakkut Aqissiakkut assorsuaq assersuinerat. Ja. Putoqarpiaavinngilaq. Ja, 100 procentimik assersuilluarput. Soo. Aamma uani kusanavittumi. Ja. Sassarfigigamiuk. Ja. Nukannguaq Salomonsen. Angutimmarik Kreutzmann. Inuuteq Silassen Dahl. Aamma torrallavillugu målmand ataallugu. Tassa Nuummiut massakkut målinik sisamanik kinguaqqapput minutsit arfineq-pingasut. Nuummiut. Saalaassaaq time outimik qanoq oqassanersut Nuummiut. Hvordan har du det, Torkel? Hvad? Hvordan har du det? Fint. Jeg kan gå på højre bakke lige ud, du går på midten. Op. Massakkut taakaniippallaaneratta. Forsvar, ja. Ajunngilaq, ajunngilaq. Tunineqarneruna ajortunga. Qaami, iluamik. Hey. Tunisassuaq. Sigas, ima. Hey, prøv, hey! Bruno, pas på, når du kommer ind i midten, at du tager hele pladsen over til højre. Hold bredden herover, og så lad dem spille to mod to derovre. Så har vi også masser af plads til at prøve at gå på herover, hvis den kommer retur. Eller? Vi må bare ikke, vi må ikke tage deres plads derovre. Hej. Forsvarimi 8 meterimik ikuillutik måleriassanngillat. Tag det, tag det hårdt. Kom nu! Hej! Susan! Nuummi. Tassa taanna eqqaasaat ila 8 meteriminngaanniit tacklerneqarnatik måleriassanngillat, minnerpaamik tacklerniarneqassapput. Suu. Massakkut Akutaanerlu Angutimmarillu. Aamma oqarsinnaavugut piumallertillu måleriartarama ila attorneqarpiaratillu. Massakkut. Suu. Taanna piumasara Tom Ostermann Søholmip. Tassa. Attorneqartalernissaat. Tassa aamma saassussinermi uku Torkelip immaqa oqarsinnaavugut iliuusissaaleqileqqasoq aamma Torkeli. Akutaaneq kontra Kreutzmann. Marius Fleischer. Ja, isertittuuvoq. Kontra. Malunnarnermut stregimut tunniunniarsarigaat piareersimaffigamikku. Tassami. Qanoq iliuuseqaqqaartinnani tunniunneqarsinnaannginnami stregimut tunniuteriaannaraluaraanni forsvari illaqqikkunik. Pulareersoq aporneqarmat strafferlutik isertitseriartussanngorput Nuummiut. Soorlu aamma minutsit marluusinnaagunaraluartoq tigummiamiuk ila. Suu. Carlo Lyberth straffilerpoq. Immanuel Lennert. Assaattoraluarpaa. 22-26. Minutsit arfineq-marluk. Tassa. Marluk amigaataapput. Nuummiunut ajornarsigaluttuinnarpoq. Ja. Minutsit aamma angoriasaapiloorneq ajoramikkit, angujartoruusaartaramikkit. Ja. Arriitsumik. Suu. Aqissiarmiut aamma assersuilluaramik taamaattumik pingaaruteqarput ukua isertinniagassat isertissallugit periarfissaq takkukkaangat. Ja. Immaqalu aamma Aqissiakkut imatut kukkullattaanerisigut Nuummiut finale qulakkiissagaluarpaat. Kisianni massakkut suna tamarmi ammavoq. Suli Aqissiakkut siuaqqapput målinik sisamanik. Arsarlu anisippaat Nuummiut. Piffissaq eqqorluarpallaanngilaq taamatut arsaq. Suu. Annaasaqattaarnissaanut ila akissaqanngillat. Aqissiaq aajuna saassussillutik periarfissarsiorput. Alluarpallaarporli Angutimmarik Kreutzmann. Tassa Aqissiaq ajugaassappat uani Torkel Rosgaard isertillugulu målit nikingassutaasut pingasuunnanngorteqqillugit. Minutsit tallimat sekundillu 20 suli amigaataasut. Tassa taakkua Sakkuisinnaavaat. Suu. Tassa una unammineq taamatut inerneqassappat arfininngorpat uku unamminerit kingulliit tassa Nuuk GSS-imut aammalu Aqissiaq Nagdlunguamut pingaarutilerujorujussuanngussapput kikkut finalinut angunnissaannut taamaammat. Suu. Taamatut kampit tamarmik pingaarutillit uani malunnarpoq. Okataana Kreutzmann, Okataana. Torrallaavillugu. Angasianik. Uani eqqartulaarumaarpagut ukua eqqaamaqqissaannginnakku inatsisit massakkut immaqa illit eqqaamassavat indbyrdes imaluunniit målforskel. Taakkua målit nikingassutaasut imaluunniit imminnut unamminikuuneri pointeqatigissagaluarpata. Ja. Kikkut. Massakkorpiaq qanorpiaq eqqaamanngilakka kisianni tassa pingaarutilerujussuuvoq. Aamma feltip iluani assersuisoqarmat. Straffertussanngorpoq Nuuk. Soorluuna nukillaajallattoqallattaalertoq assersuinermi illuttut. Ja. Aamma. Carlo Lyberth. Lyberth. Torrallaavillugu. Målmandili piareerluaqqanngitsoq. Suu. Ilimagiunaraluarmi målertuusaaqqassasoq ila. Sapiik. Suu. Måli pingaaruteqaqqissaartoq. Ja. Taamatut måleriarlugu. 24-27, minutsit sisamaannanngorput. Aqissiaq periarfissarsiorput. Målit nikingassutaasut sisamanngorteqqissinnaanerannut. Aqissiakkut ajugaasniassagunik una isertittariaqarpaat. Ja. Tassa qilanaartuutigisinnaavagut taakku aqagu unammisussat. Isak Olsen, oqaatigeqqissinnaavarput taanna. Eqqarsarluarpallaanngilaq Carlo Lyberth. Angutimmarik Kreutzmann. Inuuteq Silassen Dahl. Aammalu isertinngitsoorlugu. Nuuk saassussipallapput. Minutsit pingasut 20 sekundillu amigaataapput. Målillu nikingassutaallu pingasuullutik. Suu. Isertitsiniartariaqarput naligiissinnaaniassagunik. Suu. Saassussinermi. Tassa pingaaruteqarluinnarpoq una isertissallugu Nuummiunut. René. Uniortuillu. Minutsit pingasut amigaataapput. Aqissiarmiut 27-eqqallutik. Ja. Siuaqqapput. Nuummiut 24-eqqasut. Målit nikingassutaasut pingasuupput, minutsit pingasut ataappai. Ajornakusoortorujussuanngoqqavoq. Ja. Aqissiaq qulakkeersinnaavaa tassa una unammineq uani isertitsisinnaagunik. Suu. Oh. Målillu uniorpai. Toorpasikkami. Isak Olsen naggaserlugu aamma isertinneqaqqissimavoq. Torkild Rødskov. Aatsaannguarlu. Suu. Mariusi, aammalu isertillugu. Torrallaavillugu. Aqissiaq 28-qartillugu. Ukua piareeqqalluanngitsoorpasikkamik allaannginnami tigulerpasikkaluaraat. Ja. Inortulaaramikku Nuummiut assersuisuisa. Suu. Målit sisamat minutsit marluk ajornakusuungaatsiarpoq. Ja. Taamaattumik Aqissiakkut namminneerlutik aalajangersinnaavaat. Aalajangersinnaavaat. Ja. Taanna. Ukua pissanganarpoq aqagu GSS-ikkut qanoq qisuariassanersut. Ja. Nuummiut ajugaasariaqaravipput. Ja. Finalerniassagunik. 28-25, minutsi ataaseq sekundillu 20 kisimik amigaataapput. Aqissiaq oqarsinnaavoq uani unamminermi ajugaareerpoq, aqqutaanerup målit. Suu. Qassit. Isak Olsen. Tassa. Naassillattaaraluarpoq ajoquseqqagaluarluni. Una unammineq sioqqullugu Nuummiut oqaatigeqqissaarput plus 32-qqapput. Taavalu Aqissiaq plus 4-qqallutik. Inuuteq Silassen Dahl kisanngoruteqqalluni. Ja, målit qulaappai. Qulaakkamiit. Aamma. Aammalu. Chancerujussuit marluk. Suu. Kingulliit atorluanngitsooramiit. Suli sekundit 30 immaqalu måli tassa apeqqutaasorujussuit. Suu. Kisianni uani oqaatigisinnaavarput René ukua chancerujussuit marluk. Taakkua kisimi pisuunngillat. Ja. Kisianni pingaaruteqartorujussuugaluarput. Ja. Målmand, dommerip talit qullaruppaat. Kontra. René. Aamma. Sekundit tallimaannanngorput. Assorujussuaq. 28, 25. Ukkuartorujussuuvoq. Ja. René. Aamma paasinartumik. Ajugaaput. Taamaalillutillu tassa nammineq oqarsinnaavugut aalajangersinnaavaat. Suu. Nallunnguamuussapput aqaguagu arfininngorpat pingaarutilerujussuarmik aammalu Nuuk GSS-imoortussaapput aamma arfininngorpat. Taakkualu. Suu. Tassa aqagu qasuersaareernermi pissanganassapput qanorpiaq angusaqarfiussanersut. Tassa kisianni uku Nuummiut nikallorujussuassutiginiarunikku tupigilaassavara suli. Ja. Periarfissaqarami. Suu, tassa GM-imi kampit tamarmik pingaaruteqartarmata. Suu. Imaattorpoq, pingaaruteqarpoq. Pissanganarpoq. Arfininngorpat taamaammat unamminerit kikkut taama tassani unamminerni takusassatsinni aamma maani toqqaannartumik aalajangiisussani. Taamaammat immaqa aappaatigut taanna qujanarpoq. Qanoq ingerlajumaarnersoq arfininngorpat. Uani. Suu. Ajugaasimasuguni Nuuk soqutaajunnaassaagaluarmat. Suu. Kila unamminissaq qujanartumik taamaalilluni arfininngorpat pissanganartorujussuarneq. Assut. Unamminerni malinnaaffissaqarpugut. Suu. Tassa. Malinnaasuulluni. Suu. Akutaaneq Kreutzmann. Tassa assartuarnerpaatut. Assersuinermi aamma. Suu. Malunnartumik. Assorujussuaq. Assersuilluartorujussuugami. Tassa nuannissapput arfininngorpat unamminerit malinnaaffissagut tassa. Suu. GSS Nuullu unammisut aammalu Aqissiaq Nagdlunguarlu unamminerpata aamma tassa taakku malinnaaffiumaarpagut arfininngorpat KNR TV-mi aamma ilissi malinnaaqqinniarisi ullumikkut qujanaq. KNI, Ittunet, aamma Tele-Post. Aningaasaliisoralugit nunatsinni assammik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput.